Ҫамрӑк, хастар тата вӑхӑт улшӑнӑвӗсемпе пӗр тан пыракан. Ҫавӑн пек кураҫҫӗ хальхи вӗрентекене ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ. Тин ҫеҫ ӗҫе пуҫӑннӑ учительсем валли республикӑра черетлӗ ҫамрӑк педагог шкулӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫал республикӑри шкулсене 194 ҫамрӑк вӗрентекен килнӗ. Вӗсенчен 110-шӗ уйрӑм предмета ертсе пыракансем, 45-шӗ кӗҫӗн классемпе ӗҫлекенсем. Ыттисем вара логопед, психолог е аслӑ вожатӑйсем пулса тӑрӑшаҫҫӗ. Алена Григорьева алла диплом илсенех шкулта биологипе хими вӗрентме тытӑннӑ. Эпӗ Муркаш районӗнчи шкулта пӗрремӗш ҫул ӗҫлетӗп. Мана унта хапӑлсах кӗтсе илчӗҫ. Шкул администрацийӗ те, ачасем те хисеплесех кӗтсе илчӗҫ, юратса кӗтсе илчӗҫ. Ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл, мӗншӗн тесен яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Ялти шкула килнӗшӗн эпӗ ӳкӗнместӗп, мӗншӗн тесен унта эпӗ опыт пухма кайнӑ. Вӗрентӳ министерстви ҫирӗплетнӗ тӑрӑх вӗрентекенсен паян укҫа ӗҫлесе илме майсем ҫителӗклӗ. Олимпиада ҫӗнтерӳҫисене хатӗрлекенсене республика тата ҫӗршыв гранчӗсемпе хавхалантараҫҫӗ. Вӗрентӳ йӗркине пахарах туса пыма вара ятарлӑ форумсемпе проектсем йышлӑ иртеҫҫӗ. Хальхинче педагог шкулӗнче пӑшӑрхантаракан ыйтусене те сӳтсе явма май пулчӗ. Дмитрий Алексеев студент чухнех заводра ӗҫлеме пуҫланӑ. Кӑҫал аслӑ шкул пӗтерсен энергетикӑпа электротехника енӗпе техникума вӗрентме килнӗ. Хваттер ҫукки пӑшӑрхантарать ӑна. Кӑштах йывӑртарах. Вот зарплаты заводри и учитель пулса ӗҫлени пирки, преподаватель пулса ӗҫлени пирки кӑштах ӗнтӗ чувствуется. Вот то, что ман кӑштах вӑхӑт свободный юлать темелле ӗнтӗ, вот ҫав лайӑх тесе шутлатӑп эп. А тепӗр енчен пирӗн надбавкӑсем пур. Пире ҫамрӑк преподаватель пулнӑшӑн 30% тӳлесе хушса панӑ. Студентсемпе килӗшет ӗҫлеме. Ман питӗ хамӑн настроенипе ӗҫлетӗп. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксем итлеҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ эп каланине. Ҫамрӑк преподаватель пулса патшалӑхран квартира условийӗсене улӑштарма е илмешкӗн ӗмӗтсем пур. Ҫамрӑк вӗрентекенӗн хальлӗхе опыт сахал, анчах вӑл ҫивӗч ӑс-тӑнпа тата ҫӗннине пурнӑҫа кӗртме хатӗррипе уйрӑлса тӑрать. Ҫӗнӗ проектсемпе ӗҫлеме шӑпах ҫамрӑк ӑссем кирлӗ, палӑртать Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова. Вӗсем вара ку тытӑмра сахал мар. Ҫитес вӑхӑтрах акӑ видеоуроксемпе вӗренме май паракан Раҫҫей электронлӑ шкулӗ проект хута кайӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин.